Ili ne devas fermi la pordon. Ĉu vi povas montri al mi la ĉeval? Ĉu vi povas montri al mi la ĉevalon? Al mi la ĉevalon. Mia patro ne volas labori nokte. Ili nek petas helpon, ili nek petas helpon, ili nek petas helpon, ili nek petas helpon. Ili nek petas helpon, nek ili volas ĝin. Ili volas ĝin. Vi devas atendi ŝin. Ĉu vi povas montri la dancon? Ĉu vi povas montri la dancon al mi? Ĉu vi povas montri la dancon? Ĉu vi povas montri la dancon al mi? La dancon al mi. Se vi estas feliĉa, ankaŭ mi estas feliĉa. Mi ne ŝatas labori nocte. Ili devas labori char ili bezonas monon. Se vi estas felicia, ancau mi estas felicia. Se mi volas, mi povas.